Nsanje Komanso amene tikukuyerekezani kuti 2025 amayi athu Professor Gertrude, mundilole chifukwa cha nthawi tikupereka maulemu, ena apereka kale, musabwereze chifukwa cha nthawi. Ndikudziwa kuti mupita malo ambiri. Kwa ine ngati vice president wanu wa ku South, ndikuthokozeni chifukwa cha ulemu umene mukundipatsa. Munapita ku Thyolo, mwapita ku Chiradzulu, mwapitanso ku Mwanza, lero muli kuno ku Nsanje. Ndikuthokozeni kwambiri. Anena kale aonapo kanda kuti kunakakuvutika, chakudya alibe, ambiri mwavangodya nyika ndiriwe angodya nyika pamenewa. Chakwera, Chakwera onama sakwapasa chakudya anthu amene vakulepera kuti apezere fertilizer. Komanso kuno anthu nda business, mabizinesi onse anafa. Choncho mukanenera alajiyo athu, inu ndi mpulumutsi. Aliyense akuyembekeza inu kuti chaka cha mawa pa September mwapulumutse. DPP oye! DPP oye! Mungatanena kale, chifukwa cha nthawi, msonkhano ndi wanu. Ife tikatobwera konkuno tikucheza ndi abale athu. Komanso ndiwathokoze ma shadow onse amene mwabwera. Program tipanga, tikupezani, tidzacheze nanu. Pempho langa ndiloti mangani chipani, mumange chipani, chifukwa kuno ndikuchipinda kwa DPP, komanso kuno ndikuchipinda kwa Professor Peter Mutharika. Ndi mawu amenewa, a president okondeka, mpaseni nthawi muyankhule chinamtindi chili pano, mwapase uthenga wachiyembekezo. Ndikukwambira president athu. DPP oye! DPP oye! Abengu oye! Adani oye! Sanje oye! Lonse oye! Moni nonse? Muli? Ine ndibwino kwambiri. DPP oye! Koma munandifo, eh? Ndakufani kwambiri. Loyamba ndipepole mukafa president athu Professor Gertrude Mutharika, ulemu wanu. Ulemu kwa regional governor Bambo Chacha, member vice president South Honorable Mwanamvekha, Ulemu kwa organize secretary, Honorable Sulemani, ulemu kwa Honorable Mpepo, Administrator, Dr. George Pass Japonda, leader of opposition, Honorable Ganda, MP wa Kurogu, the one MP konse Kurogu wa Shire, ulemu wanu, Omanso, ipona marumainda afwa ulemu wanu, Mamo Kamangira ulemu wanu, Maimbirizi ulemu wanu, Maulu wonse mulipano ulemu wanu. Ipipyoye! Joyamba ndiwosanga kwambiri, woso maikandi ulemu wanu. Joyamba ndiwosanga kwambiri kuti mandala kuno machibayi kuti zimwe kwambiri. Hayi yonse ndikabwera kuno. Mandala ndi amawu nyinji, koma ndikuti zimwe kwambiri. Ubale umene umupitirize, koma kuli budo limodzi. Kuti pachaka cha 2019 nani pasa MP mmodzi kuno ku Shire. One one MP, one Maiganda. Ah, zimene zachibale zimenezo. Mudapitiriza zimenezonso. Nanga pa 2025 mudandipasa ma MP 13, eh? Damvala zimenezo, eh? Osanamizadwe. Samkanna ndisi wanu mukanamiza. Inaile ndwakutshowa ndimaziwa zimenezonse. Zonse mudachite ine ndimaziwa. Ndipipoye. Yoyamba ndabwera kuno kuti zachese. Anthu anthu ayakhala. I think last time ndabwera kuno ndi 2019. Ndakufana kwambiri abalanga kuno. Ndinatero ndibwere zacheze. Sangaye, ndiwanso, ndikumusaye zibakale. Koma kuno zifiri kuno. Ndiusizile bwino, eh? Ndikuzwa zimenezo. Kuno kuli njala, anthu ena akudya nyinga, ena masamba, ena mango sapya, komanso ngakhale zikukwera kwambiri, kuti zinthu kuno zakwera kwambiri, zakwera ndi chakwera. Chakwera uja pakali pa anakwera, koma tikadansisa Chakwera anakwera ndi zinthu, kwa akadasika yezu kuzasika. Kuti muzitha kula kasoko ino kanjere kashuga mafuta ophikira zosiyanasiyana kandibonya zosiyanasiyana pamtengo wabwino. Ndimitoye ife zimenezo tidachita tikabwera mboma pa September 17, 2025. Ndimitoye koma kuti zichitike, kuti zichitike, kuti boma lovunda lichoke. Ndimitoye this rotten corrupt government. Ndiye kuti mulembese, mulembese Mulembesa ndakunazimenezo ndani amene atalembese mawa. Mulembesa DPP oye! Komanso mukalembesa muzavote, sangolembesa osavota zibe ntchito a muzavotenso paja pa September 16 chaka cha mawa kuti boma la nkhanza ili lichoke. DPP oye! DPP oye! Boma losankha losankha anthu andira limodzi kapena mpingo umodzi lichoke boma lino. DPP oye! Choncho tagwirizana kuti mulembesa mawa, kuyambira mawa kupitiriza mpaka pa November 11, December 11, komanso muzavota. DPP oye! Tambona zimenezo zikomo kwambiri. DPP oye! DPP oye! Komanso ine ndabweranso kuno kuti ndikudziwitseni kuti ndinavomera kuti ine ndizayima chaka cha mawa upresident. Ndabwera kuno ndikuwuzeni komanso ndikupempha kuti mundidalitse komanso mulileni chaka cha mawa kundivotera ine. Makonzeka? Makonzeka? Mwali chongi? Imanga folo? Komanso muiziwe nkhopa ibwinobwino. Ine ndikubama kuno wanu kwambiri koma ndinayesesa kukonza kumene. Chachiwiri ndikuwuzeni za chipani cha DPP. DPP oye! Monse mnaikumba mbiri zosiyanasiyana kuti ku DPP kuli mavuto, kuli kukangana, kukokana. Ndikudziwitseni kuti mavuto onse a DPP atha. DPP oye! Onse amene osokoneza tinathamangitsa. Choncho pakali pano DPP tili nga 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 pambuyo padaje. DPP oye! Choncho tagwirizana kwambiri. Komanso pali anthu ena anachoka mu DPP akupita ku MCP, ku UTM, ku PP, kuti kuti ndikuti nonse muli ndi ufulu obwera ku DPP. DPP DPP ndi nyumba yaikulu, ndi tenti yaikulu, aliyense ali ndi mawu nyumba imeneyi. DPP oye! Choncho amene akufuna kubwera mubwerere posachedwapa. DPP kuti tikhale ndi anthu ambiri komanso anthu ovota ambiri. DPP oye! Tagwirizana zimenezo zabwino, zikomo kwambiri. Mukanena kale kuti ife kuno tatika mboma tinasiya ma project osiyanasiyana kuno ku Lower Shire, monga msewu umene uno kuchoka pa Bangula kufika pano ndife tinakukonza msewu umene uno. DPP oye! Komanso tinamanga msewu kuchoka pano kufika kumada. DPP oye! Komanso njanje ija kumatorala kufika kuno tinamanga ndife zimenezo. DPP oye! Choncho tipitiriza komanso Teacher Training College, sukulu ya aphunzitsi kwatiye Katunga tinamanga ifeyo. DPP oye! Komanso Community Technical College kwanga namaka imeneyo pakali pano sakugwira ntchito, koma ndikabwera ndidzatsegula imeneyo. DPP oye! Kodi nonse achinyamata mukaphunzire maluso osiyanasiyana, aukalipenta, akuotchera, ma ICT, osiyanasiyana, akupanga nyumba, tiyatsegula zimene mukapita. DPP oye! Ndiko kwambiri. DPP oye! Komanso pali program ya misewu kuno kuloshe kanso lakwachapananga izawumaliza umene uja, komanso mulamulo tizawukonza pa Mwanza River paja. DPP oye! Komanso msewu chokera tegea kula kumuona bakula kuchilomo someo tamanga, komanso mulamu kujopa. DPP oye! Ezo kwa program yaikulu yoposa program onse, Shire Valley Irrigation Project. DPP oye! Program eje yanjira yamazi kuno dini amanyisi. DPP oye! Ikamaliza program eyo ja tukakhala kuno irrigation kuposa It will be the biggest irrigation project. Kuno kulwashe twaka ntchito zambiri, twatakawo osiyanasiyana okuno kuda pamwamba. DPP oye! Koma kuti zonse zichitike kukanena kuti bese. Oye! Bila kudai. Aina.